Rendons-nous au pont bhoutanais construit en 2005 sous la direction d'un ingénieur bhoutanais. Il symbolise le lien entre les pays de montagne des divers continents. On y accède soit par une route sur la rive droite du torrent, partant de la Souste et arrivant à 300 mètres du pont, soit par un chemin pédestre sur la rive gauche à travers la forêt de Finges depuis la route cantonale. Le Bhoutan est un petit royaume de 46 500 km², donc à peine plus grand que la Suisse, situé dans la chaîne himalayenne entre l'Inde et la Chine. C'est aussi un pays de montagne. Les deux côtés des vallées ou des cours d'eau sont souvent reliés par des ponts du type de celui construit sur l'Ilbach. La religion d'État est le bouddhisme tantrique. Les chortens, appelés stupas en Inde et au Myanmar, sont des monuments fréquents, même en haute montagne et sur les cols. Voici celui qui a été édifié en Valais. Ce pont de 135 mètres de long est retenu par des câbles amarrés de chaque côté dans des socles en béton. Lorsque l'on se promène sur son tablier, ce dernier va osciller plus ou moins selon la charge et l'intensité des mouvements. Il n'y a pas de danger pour les familles au passage du pont, sauf bien sûr quelques sensations fortes pour les personnes sensibles au vertige. Quelques minutes plus tard, nous voilà à l'autre bout du pont, le temps d'admirer le fond de la vallée avec son lit à sec, ses arbres en rang serré de chaque côté. Au fond, on y trouve des feuillus en train de virer au jaune or. Nous sommes à la fin octobre. Sur la rive gauche, au-dessus des rives, dominent les pins sylvestres, hôtes de la pinède de Finges, et tout en haut sur la rive droite, il y a un mélange de mélèzes et d'épicéas. Le lit a des largeurs très variables, pouvant atteindre une centaine de mètres. En cette belle journée d'automne, n'oublions pas d'admirer le paysage, en particulier le coteau de Loèche sous le soleil. Le regard se porte également sur l'énorme cicatrice de l'incendie de 2003 au-dessus de l'agglomération. Il lui faudra encore bien des années pour se fondre dans le paysage.